Horas mariita saluhutna. Parsiajaran manugot ari Sabat 10 Agustus 2022. Holat debatado nabui mangapuni. Di hatabatakon parubas ni dalihan na tulat fensian buku rapor debata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di panurirang Daniel sia ayat sia. Alay ang goho Tuhan debata nami, ho donapuna siniroha dohot akka pamuation, ay nunga mangguturi hami dopako. Unang mamereng halak manang manggatukon pangaropamu tu nasida. Unang diri puroham nasida nunga sudinggan, alay tatap matongtong tutuhan Yesus Kristus. Unang dokon nagiahan na mangisahi haporseota, auhom ma dosa si habunyamu sadiri di adopan ni Tuhanmu. Auhon roham na jujut mau taot tu ibana na mangatusi songod dia pature parsoriomu. Molohon nunga mabahen nasala tudongamu, topo ti dosam tu ibana jala patudu parbue ni hobbar marhite mangalehon gatirugi tu ibana. Dungi pangido pasupasuna, topot matuhan songon siha adonganna, jala pasobu ibana pasuakon sa sudi hagaleomu. Pasaha persoriomu tu habangsa parasian ni debata, naing maulaw ni salpudinggan. Marpabahenan na tulus di bagasan parsoriomu, dohot Tuhan nang roham. Molohoro tu ibana di bagasan roha na tutu manopoti, lehonon na do tuho hamonangan. Dungi ho buy mangalehon hatidangan na tonggi taringot tu buas patuduhon ujiat tu ibana naong majauho ruar sian hagula patutorang na marhalongangan. Ibana dang salah mangatusi manang mangetok ko, do nga jolma dang buy paluahon ho siya dosa, manang payasok ko siyan hajahaton. Ho lansa sada Jesus do na buy mangalehon hadamion, ibana makaholongi ho jala pasahaton diri na tuho, rohana naguholong tarhurtik alani hagaleotta. Dosa dia do na pabelgahudi ibana laho apunonna, rohana songo dia do na pagulapu na tardodoni dosa na subui paluaonna, ibana para si roha jaladang mangalului hinadinggan di bagasan dirita. Alay hinadinggan na nasohasuhatan, pasuakon panibilota, jala makaholongi hita marhite buas, uju hita hala pardosa bulun. Ibana bakol tarimas, jala masay parroha nadinggan. Testimonis jili 5 halaman 640 sia. Topoti akadosam tutuhan, ibana nabuy mangapuni ho, nang tuhasalamu tunasada tuna asing. Testimonis jili 5 halaman 630 sia. Omma sahani persejarah dihita di manugot dari Sabat naulion. Horas.